Bhuel, shocraigh muid an comórtas seo a reáchtáil i bhfad siar idir muid féin agus an Cumann Lúthchleas Gael mar tá an-cheangal agus an-pháirtnéireacht againn leis an gcumann agus muid ag clúdach na cluichí sin chuile dheireadh seachtaine. Ach ó thaobh na héisteoirí dhe, cuireann siad an-suim i gcónaí i gcúrsaí spóirt agus sin ceann de na seirbhísí is tábhachtaí a chuireanns muid ar fáil do na héisteoirí atá againn. Agus bhí muid ag rá go b'é an rud is fearr faoi chúrsaí spóirt ná a bheith ag imirt. Ach ina dhiaidh sin, sé an jab is taitneamhaí b'fhéidir gur féidir a dhéanamh ná a bheith i mbun tráchtaireachta, ag an gcluiche é féin, thuas ins an mbosca tráchtaireachta, agus an suíochán is fearr i ndáiríre ag an tráchtaire ag an gcluiche spóirt. Mar sin, shíl mé, shíl muid go mbeadh sé go deas dhá dtabharfainn deis do na daoine a bhíonns ag éisteacht linn go minic eolas agus is dóigh blaiseadh a fháil den jab nó de cheird na tráchtaireachta. Agus sin é an fáth gur reáchtáil muid an comórtas, sin é an fáth go bhfuil deichniúr tagtha chomh fada linn anseo i gCasla inniu le freastal ar an gceardlann seo agus beidh an deis acubsan a dhul ag Cluiche Ceannais na hÉireann ach níos fearr ná sin, a dhul isteach sa mbosca tráchtaireachta i bPáirc an Chrócaigh an lá go mbeidh Cluiche Ceannais na hÉireann ar siúl. Mar eagraíocht, chuir muid feachtas ar bun le déanaí maidir leis an Ghaeilge, ag iarraidh é a chur chun cinn agus a chothú agus a chaomhnú. Agus nuair a tháinig deis dúinn a bheith páirteach sa scéim seo, sa chomórtas seo chun daoine nua a mhealladh i dtreo cúrsaí tráchtaireachta, bhíomar, bhí muid thar a bheith sásta a bheith páirteach. Tá ardmholadh tuillte ag Raidió na Gaeltachta agus ag RTÉ ar an iomlán go bhfuil an comórtas seo á eagrú agus á reáchtáil agus tá muid lándóchasach go mbeidh roinnt daoine nua in ann deis a fháil chun triail a bhaint as cúrsaí tráchtaireachta agus le cúnamh Dé b'fhéidir go bhfeicfimid roinnt duine nó beirt acu, b'fhéidir go mbeadh ról acu le Raidió na Gaeltachta as seo amach. Bhí cúl iontach ansin ag Eoin O'Duffy, aimsithe tar éis giota imeartha iontach ó Paul Mac Fhionnghaile agus Eoin Ó Lionáin. Tá sé imithe ar ruathar, téann sé i dtreo, tá beirt ó Muineachán timpeall air, lena dheasóg arís, téann sé i gcomhair iarracht ach an toradh céanna tagtha air, tá brón orm a rá ach tá sé imithe ar fóraoil ansan. Agus arís tá muid ag breathnú ar Phaddy O'Rourke ag bualadh amach na liathróide uair eile in aghaidh na Mí, thart ar 15 nóiméad imithe sa gcluiche. Ó, tá an-fetch ansin déanta ag uimhir 8 go Brian Meade ansin, fear Rathkenny atá ag imirt go Mheath. Buaileann sé isteach go láthair í go dtí an fear mór millteach ón Peadar Byrne, Peadar Byrne agus tarraingíonn Peadar Byrne orthu. Ach tá sé beagán ciotach, iad dhá réiteach agus cuireann sé ar fóraoil í. Liathróid bogtha isteach sa choirnéal agus buailte istigh ag uimhir 14 Conchúr Mac Maghnuis, imreoir iontach. Chuaigh sé ar chlé, ar dheis, amharcann sé suas, ag tarraingt i dtreo an chúil agus tá pointe den scoith faighte ansin i lár na páirce agus curtha thar an trasnán ag an lán tosaí Conchúr Mac Maghnuis. Thiontaigh sé ar dheis, ar chlé, d'amharc sé suas agus díreach mar shéideán idir an dá thrasnán agus díreach thar an spota dubh ansin. Pointe iontach. Feall tarraingthe aige ansin. Tugann sé theastaigh uaidh an ceann sciobtha a imirt. Níl an réiteoir sásta leis an imirt ansin. Deireann sé le fir na Mí bheith ag teannadh siar. Tugann sé uaidh an liathróid sciobtha ansin isteach ansin arís chuig an fear mór Mac Mánais. Caitheann sé súil, caitheann sé thimpeall í. Ní lena chiotóg an geábh seo ach leis an deasóig agus cúilín álainn arís ag an bhfear lár páirce atá ag staidéar i mBleá Cliath, fear óg a bhfuil brú air le na pointí a aimsiú agus tugann sé leis an pointe sin arís go snasta. Isteach arís, seo é Micheál Newman, fear an chúil. Pas álainn isteach go dtí Brennan Ó Mantáin, seo é an lánchúlaí, bhfuil contúirt anseo, Brian go fóill, thar an trasnán lena dhorn, Brian Ó Mantáin, bhuel, fir chúil ag 'spáint go na tosaithe Chontae na Mí, cén chaoi le an scór a fháil, sin é Brian. Aníos óna lánchúl féin agus í curtha thar an trasnán lena dhorn aige. Eoin O'Duffy, Eoin O'Duffy ar an ionsaí. Cúl! Cúl ag Eoin O'Duffy, cúl gleoite. Gluaiseacht an-mhaith ar fad ansin uaidh Muineachán ansin agus an Mhí, níl 'fhios a'm céard tá ag tarlú istigh ansin, tá siad, tá siad ina gcodladh go fóill. Isteach i dtreo Éamonn Ballish. Éamonn an ceann gleoite isteach i dtreo Mickey Newman. Á! Cúl! Ceann iontach íseal isteach ansan. Micheál Ó Núnáin ansan, nó Mickey Newman, ógánaigh na Mí ag déanamh go maith. An buaiteoir atá roghnaithe againn ná Damien. So comhghairdeas. Cinnte go bhfuil mé thar a bheith sásta. Taithí ar dóigh a bhí ann agus lá iontach. Tháinig muid isteach anseo ar maidin inniu agus nuair a bhuail muid le Gearóid Mac Donnchadha agus Gearóidín Nic an Iomaire, is cinnte nach bhfuil mórán tráchtairí spóirt eile sa tír an chortha leo agus go díreach le bheith ag éisteacht leofa sin. ó mhaidin inniu agus shíl muid, shíl muid uilig go mbeadh achan rud i gceart go dtí gur shuigh muid sa, sa chathaoir agus go raibh orainn tráchtaireacht a dhéanamh ar an chluiche agus ansin d'aithin mé ag an bhomaite sin nach raibh, nach raibh rudaí chomh héasca sin i mbocsa na tráchtaireachta so is cinnte gur, gur fhoghlaim mé cúpla ceacht inniu agus ceann de, mar a deir siad, bónas atá anseo gur, gur éirigh liom 2 thicéad a bhaint do chluiche ceannais na hÉireann i mbliana so beidh mé ag dúil go mór leis an lá sin agus oíche i mBaile Átha Cliath. Bhí muid fíorshásta leis an lá inniu. Bhí. Tháinig na hiarrataisí isteach agus bhí fhios againn go mbeadh an caighdeán ard go maith ach ansin nuair a chonaic muid na daoine ins an gceardlann agus nuair a tháinig siad anuas chomh fada leis an stiúideo le píosaí tráchtaireachta a dhéanamh, d'ardaigh an caighdeán sin arís agus bhí sé, bhí sé an-deacair anois buaiteoir a roghnú ach an fear a bhfuil sé gnóite ag Damien as Tír Chonaill, rinne sé an-jab go deo i ndáiríre agus ó thaobh na hurlabhraíochta dhe, luas a chuid cainte, soiléireacht cainte, bhí sé go maith, bhí sé an-mhaith agus bhí cúpla duine eile a bhí beagnach chomh maith leis ach ag deireadh an lae is é Damien a roghnaigh muid agus is é a bheas ag dul ag Cluiche Ceannais na hÉireann agus a bheas ag dul suas sa mbosca tráchtaireachta an lá sin chomh maith.